Hola a todos, bienvenidos a mi canal Sol en tu Cocina. Hoy prepararemos pechugas gratinadas al chipotle. Nuestros ingredientes son 6 milanesas de pollo, 12 rebanadas de tocino, 6 rebanadas de jamón, 100 gramos de espinaca, ya la tengo cocida, queso manchego en rebanadas gruesas para las pechugas y en cubos pequeños para la salsa, una cucharadita de pimienta cayena, una cucharadita de pimienta blanca molida, una cucharadita de sal de ajo, una lata de leche clavel, una lata de media crema Nestlé, una lata pequeña de chiles chipotles adobados, un diente de ajo, 20 gramos de mantequilla, medio litro de agua y 2 cucharadas de sal. Comenzamos con la preparación de nuestras pechugas. En un recipiente integramos una cucharada de sal, la cucharadita de pimienta blanca, la cucharadita de pimienta cayena, la cucharadita de sal de ajo y lo mezclamos bien. Y se la agregamos a nuestras milanesas y las dejamos reposar. A continuación vamos a rellenar nuestras pechugas. Le agregamos jamón, un poco de espinaca y un ingrediente que se me olvidó mencionar es queso crema Filadelfia. Lo agregamos a la pechuga. Una rebanada de queso manchego y la enrollamos sobre el tocino. Y ahora en un refractario con papel encerado colocamos nuestras pechugas. A continuación lo llevamos al horno que ya tengo precalentado a 180 grados hasta que se cosan. Mientras tanto vamos a preparar nuestra salsa. En la licuadora molemos la lata de chiles chipotles, la media crema, la leche clavel, el diente de ajo, una pizca de pimienta blanca, una cucharadita de sal, los cubos de queso manchego, la taza de agua y 2 ingredientes que me olvidé mencionar, una cucharada de mayonesa y una cucharada de mostaza, y licuamos perfectamente porque no la vamos a colar. Y en una cacerola con los 20 gramos de mantequilla derretido agregamos nuestra salsa y movemos constantemente hasta que espese. Si hasta aquí se te está antojando mi receta, regálame un like, suscríbete a mi canal y activa la campanita de notificaciones. Nuestra salsa ha reducido su tamaño y ha espesado. Debe tener esta consistencia. Apagamos el fuego y esperamos las pechugas. Ha transcurrido 1 hora y nuestras pechugas están listas. Es momento de apagar el fuego y servimos. Vamos a probarlo. Me salió bien rico, se lo recomiendo mucho. Recuerda, lo que hacen todos, tú puedes hacerlo mejor. Si te gustó mi video, regálame un like, compártelo con tus amistades y suscríbanse. Es gratuito. Nos vemos en el próximo video.